Tere! Mina olen Merit Hingelepai ajakirjast. See on minu kodu ja minu kontor ja praegu on väljas selle talve kõige külmemad ilmad, kusagil 10 kraadi, vähemalt siin Pirital. Aga sel nädalal läheb juba meie kevadnumber trükki ja millest me seal siis kirjutame. Ma ise käisin intervjueerimas Liisi Koiksonit, kes on värske ema ja tema esimene aasta tütrega meenutas mulle minu esimest aastat minu pojaga, kui ma püüdsin olla maksimaalselt tema jaoks olemas ja samal ajal aktiivselt edasi elada oma elu. Ma intervjueerisin ka hingamismeister Dan Brüleed, kes on koolitanud üle 100 000 inimese 55 riigis. Ja mida ta siis koolitab, on kuidas häkkida närvisüsteemi. Närvisüsteem on automaatne, tuleb impulss sisse, tuleb reaktsioon või käitumine välja. Aga kuidas ja kus leida neid kohti, kus muuta seda, mida me tunneme ja kuidas me käitume. Ja need on täiesti praktilised igapäevaelus kasutatavad nipid. Üks minu lemmikautoritest, Rivo Sarapik. Ta on lemmik sellepärast, et ta ei karda midagi ja julgeb kõike proovida, mille kohta öeldakse, et see on võimatu. Käis intervjueerimas Buda munka, milline on ühe Buda munka maailmavaade. Ja ta tegi ka ühe katsetuse omal nahal, kuidas on 6 nädalat teisi teenida või tasuta tööd teha mehena. Ja me jagame ka nippe, kuidas säästa raha, et seda oleks investeerimiseks kõrvale panna ja kuidas leida toitu ja säilitada ja kasutada või küpsetada, valmistada toitu, et selles oleks maksimaalselt toitained säilinud. Sest tänapäevane sordiaretus ja kasvatusviisid on teinud selle, et meie toit on toitainetest päris vaene. Ja meil on uus kolumnist, Justin Petrone. Ja Hedvig Hanson kirjutab näiteks lahtilaskmisest. Ja lisaks veel palju huvitavat 130 reklaamivabal leheküljel. Tellida saab www.hingelepai.ee. Aitäh!